people, hey, why e be say for those people wey dey gossip you behind your back, if dem see you alone, say you dey waka, dem go greet you. But if dem see you for where their gossip mate dey, where dem for dey gossip you, I no know whether una dey observe am o. Women go understand wetin I dey try talk, because e dey common among women and some men wey sabi gossip well well. E dey common, dem just dey laugh for your head. No be say you do them anything o, na because say you no dey come beg them for food. Dem no expect say, dem even dey imagine where you for dey see money. You understand? Because of that one, dem just dey hate on you, dey vex for you. Then the day wey e be say God go wan come expose them, you go come dey where e be say where their gossip mate dey, as in where dem for dey gossip. Don't get me wrong, nobody wey no dey gossip. Some people dey do the kind gossip wey me no like. Una know the kind gossip wey me no like. Person no do you anything, you carry dey gossip am. Hey, you no hear say na so e do. Hey, you no hear say na so e do. You just begin dey lie, dey forge. Like me now, you no go talk say I see anything when I do anybody. Wey be say we fit dey greet before, e carry dey see me dey pass, dey throway face. I no get wetin I do am. Okay, say I dey do social media. Today now, you don still dey do social media. Make I still see you dey carry face. Make I still see you dey carry face. Make I go find who I wan gossip. You know why I no gossip una? Una wey feel say una dey gossip me that time. The time wey I take gossip una, I use am take do video. Or if dem saga me, I will still saga them. That is why my own is different. People no understand say all this social media personality, we don already make our name, we don pay our dues. E like una pack full social media. The respect wey dem go give me, no be the one wey dem go give you, because we have paid our dues. You understand? You dey feel me? The respect wey dem go give me, unless who no like me. If you no like me, e no concern me o. Because people wey like me many pass the one wey no like me. So why I come dey look you wey maybe out of two or three people wey no like me, or mix of maybe 10 or 15 people wey no like me, where I get millions of people wey know this face, wey like me, people that matters. E get some kind place wey I go go, wey some big people go call my name, Esther Talk Show, I go look and say, e go say, "I'm your fan, so I'm watching you." Before you now, wey talk say wetin I dey do for social media, before you go reach that level, you go tey. You see am? Gossip no good o. Use your time well, my sister. Use your time well, my brother. You see? You see this life? You no go just do anything, dem begin dey gossip you around. No be say you do anything o. Only wetin you do, say you dey social media. Dem curse your papa, you curse their papa back. Dem curse your mama, you curse their mama back. Finish o. Even if I no even dey social media, you curse me for ordinary ground. Me no go curse you back. Even if, let us just say, no be so e be before. Of where I dey, your age mate go just begin dey saga you, dey insult your husband, your children, whatever. You say you no go. You must do something. So na so e just be. How market today na, my darling people? You see una life. Some of una now, una don turn to nuisance for Facebook because of social media money. I dey see una, I dey fool una sef. That time sef wey we even dey do am, na saga na dem dey do, dem dey find who dem wan fight, make dem take get money. All those things wey dem dey talk about us that time, na lie. You understand? So if dem still tell you, you still tell them back. Na so e be that time. But this one, na nothing wey una no go do. Nothing wey una no go do. You see? Wey una take gossip us, una need to come dey give us star. If una no give us star, but I will show una road. The kind Ogun wey go come baptize una, e dey do press up. Thank you for watching. Share this video and comment. Tell me what you think about this very video. If I'm right or wrong. You know what I'm saying. You wey you know say you gossip me, wey I no do you anything. You gossip me around. You go see me, your eye go squeeze like this because of the way I take dress, because of say I no dey beg. Una supposed to know big fish if una see one. No be say na go come. Who God has blessed, no one can curse. As you see me so, I love everybody equally. I love everybody the same way. But what I don't like is that you dey look me with envy spirit eye, wey I no do you anything. Wetin na? Sister, why you dey do like that? E no good o. Too much jealousy, e go dey carry you dey go back. E go dey carry you go where you no know. Na make many of una dey where una no know today. E no concern me o. If you greet me, I'll greet you. You no greet me, myself dey go. You no stop me, make I no reach where I dey go. I love you. Share this video. The people wey get am, they go see am, they go know say na dem wetin they do. Their guilty conscience, I pray they will change. But at the end of the day, nobody know anybody helper. You might be my helper tomorrow, I might be your helper. But if you dey gossip me, you come dey where you for dey gossip me, people wey dey there, and I get help wey I wan do for you. Shame no go come let you come ask of the help wey I go do for you. So una stop to dey gossip. One love, guys. I'll see you guys in my another motivational talk. Share this video. You know this video make a lot of senses. I will see you guys in my next video. Bye. Don't forget to like this video, share, comment. It's very important, okay? Love and like and share. Make gossipers, make dem for see this video.